market on fire. Hey! Yul Edochie, e don dey run kitikiti, e don dey run katakata. Na heavy setup o, na heavy setup, my people, my people. The Moghalu family, they don set Yul Edochie up. Reasons, una go hear am. This one, e scatter the internet space. Nobody saw this one coming. Even Agadinawa baby WhatsApp fans, they don dey surprise. They no know say Agadinawa baby modus operandi is a different one. My people, make una come hear tori o. Ewowo, weather no clear at all. Na Queen May wey dem say Yul Edochie dey run for inside, dey beg for Queen May head. How? Chow! Yul Edochie, na who do you this one o, chai? You did not look before you leap at all. See wetin wey you don dey cause. 5 minutes pleasure. Chow! This one worst o. Na heavy setup, my people, my people. Dem say the thing wey happen, e shock the whole Enugu area wey Yul Edochie and Agadinawa baby dey reside. And the thing wey dey surprise people na how Yul Edochie dey run kitikiti, dey run katakata, dey look for Queen May Edochie make e help am o. Na May Edochie send you make you enter Moghalu family, a disorganized family wey dey no dey even respect their elders. No good family values wey dem carry. Na im Yul Edochie say im gree die here. My people, the thing don shook Yul Edochie o. This one no be say we come talk am because we have to update. No, na the matter wey dey happen. I wan make una also hear how Yul Edochie, he don finally dig his own pit. Chow! What a sad one indeed. Chai! Anyway, my people, before we delve into the main matter, as e sad reach, I must deliver. But then again, let me greet all of you. Na Jesse Queen be this. Thank you for your love, your support, everything you do for Queen May. Una dey see how Queen May her star dey shine. Don't worry o, na una prayers dey go a long way. So please don't cease. And then again, if today be your first time wey you stumble across this my channel, my people, my people, please like this video, share this video, subscribe if you haven't, and drop your comment. All comments are very much valid in this my platform. My people, my people, as matter surprises everybody, na so me myself, I carry am gbudugbum gbam. I say I go let una know. Una suppose to put ear, una suppose to put mouth join, because no be today we May Nation, we dey follow this matter bumper to bumper, because what? We gree die inside this matter. We go see the end and we go know say Queen May, she go be the only one vindicated when it comes to this matter. Now, information has it that Yul Edochie, for some days now, the place wey dem don go relocate, wey dem reside for Enugu, Yul Edochie, him dey get heavy beefing and clashing with Agadinawa baby Ada. Una know her already. Na im dem talk say the person wey train that Ada na Augusta Moghalu. So na she wey the Ada dey really listen. And then again, Yul Edochie and Augusta, e don make over 3 months wey dem no dey see their self. Dem no dey even like each other. Reasons: Yul Edochie has failed awfully to renew Augusta her place wey she dey do her job, the rent. Yul Edochie come tell am say e no go fit continue. Na that time wey Augusta come wash am, tell am say na lazy man, tell am everything. But that one na story for another day. So after all this, Agadinawa baby Ada, like I said, im dey enter their house, im dey do things wey e no suppose to do. If dem wan talk, she go just dey bring any kind of excuse to quarrel, especially na Yul Edochie wey she dey focus on. Una dey hear this matter, my people, please, una hear where the thing fall. So now, dem come talk say Agadinawa baby last week, she come tell Yul Edochie say she no go tey well well. She wan go see one of her friend wey dem enter secondary school. Say that one dey do traditional marriage, but that one tell am say make dem come together, make dem drink evening drink before the wedding, because Judy Austin say she no go go the wedding, she no go go the ceremony because people go dey look at her, dem go dey point at her. So that her friend come tell am say, come in the evening, we go dey together, all of us wey we go secondary school, we go drink, we go do one or two things, and then if you no wan come the main traditional wedding, I understand you. Na like that they say, we no know, my people. People don dey talk say this one was really planned. People say, una go hear, I'm in shock. Hell! Agadi na why baby family dem be, eh? They no be am. Their mind no go touch ground, but na Yul Edochie now. When you see something, you supposed to do what? Learn the people, the environment, the character, but he fail awfully to do that. Reasons, because of 3 minutes pleasure, na im in life come crumble and shattered, and there is no way you can pick the particles, the pieces of Yul Edochie's life as at now. So like I said, my people, Yul Edochie come stay for house with those pikin dem wey you people already knows that none of them na Yul Edochie pikin dem, no. But Yul dey claim Star Dike like im pikin, but we all know the thing wey dey inside. So Yul come stay for house. Agadi na why baby comot. E no even take 30 minutes, dem say Agadi na why baby daughter, she came from nowhere, and it was in the evening. Oh! As she enter with a breeze of person wey e don gather keep wetin wey she get for mind to do. All these pikin dem, na to dey fear dem, especially pikin dem wey dem just raise in such a way wey Judy Austin pikin dem raise dem. Mama no dey, papa no dey, grandmama no dey answer, aunty dey do wetin wey she fit do, house scatter, anything wey you see you take. Those pikin dem, the things wey dem dey do and the way of reasoning and even their attitude and character, they dey different. I know say some of them dey come out well, but the majority are so, so much different in character. Na so Agadi na why baby daughter o, dem say, like I said, from nowhere she enter, she no even greet Yul Edochie. She go direct to where the pikin dem dey stay for one room. She come stay there, dey look wetin wey dem dey do. Later, Yul Edochie come enter the room, tell am say, "Ah, this one wey you enter house, you no know say I dey? If you dey enter this house, I don tell you since say make you no come. And then if you enter, greet. Anything wey dey inside here, I am being the one paying and footing the bills." Dem say Judy Austin daughter come look Yul Edochie, look am Yul Edochie, call am "Mr. Lazy Man. Who is talking to me? Are we communicating?" No. Na so dem say Judy Austin daughter tell Yul Edochie, "Mr. Lazy Man," as in dey refer Yul Edochie like person wey he no dey do anything for house. Im come dey talk say, "Are we communicating?" No. As Yul dey comot from the room, hold im patience. Agadi na why baby daughter come follow, dey provoke, tell am say make him close the door for him back as him dey leave the room. Ha! My people, una listen abeg. That time, Yul don boil. They say as man wey him be, and I know say they no dey bring this pikin dem for outside. They no dey bring dem for their platform because they no like Yul Edochie. They dey see Yul, especially the daughter, like person wey spoil her mama and her papa their marriage. And you know wetin that one mean. So Yul Edochie now left the room and him dey for parlour. Dem say him on TV. TV come dey shake like this. Him say maybe na the antenna. Him come dey touch antenna. Him come dey hear as pikin dem for inside room still dey cry. But Agadi na why baby daughter dey there o. She no touch dem. She no do anything. It is normal say you go look after your younger ones. She no do anything. Pikin dem dey cry at the top of their voices. Now Yul come enter room again. Him come tell am say make him leave their house. Make him leave their house. Say before he enter, the pikin dem, dem dey okay. So make him leave their house. Quick, quick, make him leave their house, my people. So Yul was now angry. Now the girl come talk say before she go leave, she go go shower first. She no come here to do anything. She go go shower first, then she go leave. So as she enter toilet, my people, make una dey hear matter o. Hey, she enter toilet. Come dey do as if she dey shower, comot cloth, everything. So she come leave door of the toilet as if im dey ajar. Im no close am o, im leave am somehow. So all of a sudden, from nowhere, dem come dey hear Judy Austin voice as if person wey don dey come. You know when you dey come somewhere, you never enter house, people know say, "Ah, she don dey around. She is coming, she is around." So one time when come feel say her mama Agadi na why baby don dey very close, na like that she come scream and shout say make Yul Edochie leave am, make Yul Edochie leave am. She comot for the room. My people, na listen. She comot from toilet, without any cloth. Dem say she just dey without any cloth for body, rush inside parlour, fall on top of the rug for parlour, middle of parlour. Yul Edochie dey watch something o. She just enter Yul Edochie body so, come dey scream say make Yul Edochie leave am, make Yul Edochie leave am o. One time dem say na so Augusta and then agadi na wine wey be dey enter. So they saw this scenario. Augusta, wey na she take care of the pikin, she scream. She say, "What? Yul Edochie?" Na so dem say people come dey shout. She come dey shout say make people come o. Yul then, he was confused. Him come dey beg say make dem no shout. And reason why Yul dey beg make dem no shout, no be because of say him do something o. As people talk am o, my people, dem say na because of how dem come dey shout. You know when person like that no wear cloth, dem go believe person wey no wear cloth. Dem go believe person wey no wear cloth say na you. Him come talk say Yul drag am from toilet to for passage. So when Yul come hear their voice, na Yul come rush go parlour. And una know say other of the pikin dem wey dem dey, dem still small. Dem no fit even give accountability. Person wey come dey talk this matter, my people, him come talk am because na the neighbor just adjacent to them. He say he hear everything. He hear everything, but then again, he no dey talk to any of them because he no want their wahala. They don write petition say they must leave their compound. Since wey they enter compound, compound never dey at rest. Say even moral wey dem dey teach pikin dem for near there, they no like am. So dem say na so agadi na our baby daughter o. Him come dey tell her aunty Augusta, wey be like her first mama, say Yul Edochie wan rapey rapey am. Say na because Yul Edochie come hear. Say no wonder Queen May had to leave him. Na now wey she know why Queen May leave am. Na so dem say Judy Austin daughter come dey talk. Why Judy Austin, dem say him put her hand for just for her head. Now dem say people dey believe say na set up. Una go ask why dem go set am up. Make I tell una. Person wey come talk this matter, dem say as agadi na why baby parents, they don go for Papa Yul Edochie town without number, say make dem go marry their daughter, and they no dey agree. Dem say they no go fit marry Judy Austin. So now they don dey find, dem come do meeting, the Moghalu, say they must get something, evidence wey dem go pressure Yul Edochie to do what? Do fast fast and go pay agadi na why baby bride price. Una listen, my people, please. So when dem come plan this one, Judy Austin sister, dem say one time she collect her phone, wan dey do pictures. Yul come dey beg say please, make dem no do pictures, make dem no carry this thing go outside. Say once they hear am, say him get pikin dem. Na him dem say dem come dey laugh. Say you get pikin dem, na now wey you remember say you get pikin dem, grown up pikin dem for that matter. Na now wey you remember say you get grown up pikin dem, please spare us that sermon. You get pikin dem, my foot. You know wetin wey you don do for social media? That time wey you do, you no know say you get pikin dem. Anyway, this thing we go let everybody know say na so you dey do. You are a predator. My people, dem say one time, na him Judy Austin, him come stand up, tell am say, you don see am? As you no gree to marry me, this one now, we go hold am. You go do the needful because na my daughter. You don dey put eye, don dey shook eye for my daughter since. No wonder every time wey she come here, una go get quarrel. So na because of say you get eye for am. While Yul was begging, my people, make una hear o. Judy Austin come tell Yul say the only condition wey him go give am na say make him go do wetin we suppose to do to marry am. Then dem go cover everything like family matter. Him go settle with her daughter. Then they say that her daughter, she don enter room, go dress up. Una dey see am? She don enter room, do what? Go dress up. Yul Edochie come dey beg Augusta, come dey beg agadi na why baby. One be say, Yul Edochie come dey tell dem say he no do that thing. Say na this pikin dey disturb am since. As a matter of fact, he even wan leave house, leave am inside house because of pikin dem dey cry. He no come leave house. They no agree. Na Yul come say him go go tell our beautiful royal Queen May make e help am out, because na Queen May na him understand am, because na Queen May na him know his character, because dem when dem dey Ajah, they have so many maids. He never for one time put eye for any maid, let alone for this pikin. Na so dem say Yul come dey talk. So Yul come tell Judy Austin say him dey go tell our beautiful royal Queen May say make him please help am. Say Judy Austin, they don set am up. Na Judy Austin come stand in front of am, tell am say, if you be man enough, make I see you how you dey open phone say you dey call who. If you be man enough, My people, my people, dem say na like that Yul Edochie come outside dey cry say him go call Queen May. Say ever since him dey with Agarana Baby, na one oppression upon another oppression. Because he no dey open mouth talk, say him don enter babysitter, him don enter boy boy, him don enter everything. But this one wey dem wan accuse am, say dem wan hold am for neck, say make say him don do wetin wey he no do. Him know say na set up wey dem set am up. Judy Austin come dey insist say the only way wey Yul Edochie go do the needful, make him go do wetin wey he suppose to do for their village. Say her mama, her papa, dem don talk tire, but now dem don carry every evidence to show the whole world wetin the kind of man wey Yul Edochie be. No wonder Yul no wan marry am. So na her daughter wey Yul Edochie eye dey since. Why Yul no talk am since? So na her daughter wey Yul Edochie eye dey since. Say as a matter of fact, she go tell Mr. Obasi, because Mr. Obasi na the papa of the pikin. Make Mr. Obasi put a sue for Yul Edochie side, my people. No be small matter o. Dem use am set Yul Edochie up. Yul Edochie dem say him go outside, collect phone, him dey press, dey try to connect with Queen May. We no know if Queen May number or Yul has a second number of Queen May, because as dem talk am, na so Yul Edochie come dey press, dey shout. You guys know him already with his voice. While Agadinawa Baby and her daughter, dem say him come tell Judy Austin say him no go ever for one time believe the allegation wey dem wan put on him head. Say make dem go ask anywhere in Naija or any side, quite sure say him don do some things. But for Judy Austin, person wey him believe say na because of her him leave him family today, Judy Austin wan tie am down, make him go do wetin wey he never still plan to do. My people, my people, Judy Austin tell am say na him know. Na so dem say Augusta come rake, come dey press number. We no know if na police wey dem dey call for Yul Edochie head now o. Una dey see am? When Yul Edochie in 3 minutes pleasure don put am inside this kind gbege, na only God know if Queen May, if e get second number, if Augusta dey call police, because dem say Augusta was talking on phone, and all indication shows that na authorities wey him wan call on Yul Edochie. Maybe na to just shake am, make him rush go do wetin we suppose to do for Judy Austin. But still like that, must they go to this extent? Must they go to this extent? Say if na say true true Yul Edochie no do am, this one no good now. Yul, you see wetin wey you don put your hand? Ah, people, family wey dem dey so much desperate to get and target their aim, to the extent wey dem don talk am say it was a planned set up work. As Judy Austin daughter, she dey shameless. Her mama go don give am some money, say do this job for me. And then again, dem say even after investigation, dem don find out sef say there was no traditional wedding meeting wey Judy Austin go, but that one na story for another day. Make una dey see where Yul Edochie him put him head, but the worst part be the outcome of it is not yielding Yul any profit, any beneficial rest of mind. My people, I go draw my curtain here, I go rest my case here. My own in all is that make Yul Edochie face his Calvary on his own. Queen May, e no get anything to come settle, nor to come and affirm if you have been a nice papa or a nice person while living in Naija. He say make Queen May please help am out. We no know how and where and wetin enter him head dey call Queen May inside him blunder. No be him use him hand, my people. Anyway, I go to draw my curtain here o. Please like this video, share this video and subscribe. Na Jesse Queen be this. Thank you so much. I'll be back in a jiffy.